lele tua nei fia. O mato iai te tonu lo fale le tua. Fa mawana lalo mato loto. Mato te va ia tu ia te oe. O le alo fina ngalo mo I mato. Nei fia fi te talo. Te maya ngale leilo atali. E nā tia lo whaatau waa o a ule tangata ngasala. Wha leo ina lo fina ngalo o lau upu le neia fia. Ia tofu whaalumanga, ia whaamalo sia, ia ina se loto le neia fia. O le upu e iei le ola, o le areto le ola. Manuia mai o ele tua le neia fia. Amen. Via le tua le neia fia. Amen. Aona toe whaapipi I antu le whaatalofa. A whailoa ila na uauna ma le whalitua. Sunga te toi ina la senga o toi ina. Me se fo yo tina mātutua. Ta mātua mwhau tatu whailoa I nea fiafi. O le sua malie o le nganga pa ia ia te oe. E mafua ina e iai tono le whalele le fiafi nei. Ameni. A ona sua malie le tua ia te oe o se mea fia ia te oe lo walu il whale o le tua. Ameni. Ele mafai e whaafita uli, ele mafai e whaingata, ele mafai e swing o leo langa nei, o na ta ofi o e mailo walu I le tua, pe asua malie I ante o ele nganga o le tua, amene. O te mana o e tau I ante o ele fiafil nei, e iei se mea fau o le afai e le tua I ante oe. Amene. O le natural na o le tua. Amene. Ele tupu whaalua se mea. O natural nei e fiafi. Mai le whaila unga I le urua I pō. Ia faafou ina loua nganga I le upu le tua amene. So o mai ai whai mai. Ia e ma natural le na whaia oe I o na pō e talavou amene. I o na pō lo tau lea lea. Aisea o I nailo I o le sua malie le nganga o le tua I ante oe. E o mai aso le anga nei whaapea I whailia, e le ai se au ngā o aso lai antea, wameni. Ai e loi e suma sua malia I ante o ele nganga o le tua, nei whai maila ia, e te tūma e whaapea antu, ia whaamanuina le swafo I o vai mea umala. Ameni. Le fia fili nei e, manatu e whaingo fie, se whi aua, ta pena iai. O te manatu e, au le ama taina le tātou whi au nefiafi. Te mna e suilo mafaufau. Ameni. Suilo mafaufau e whale nganga le mele te sawai. Ameni. O mai ia, li o ane wha alo no whai upu e luas furuma wha, o le tua, o le nganga lava ia. O e tāpua I a te ia, e te tau na tāpua I le nganga male wha maoni, ameni. Sui lalo mafaufau pe e sau le lotu. O le lotu, o le mea e wha le anganga, ameni. E leo se mea wha le tino, ameni. Masani ono wha longo wha pia pasta, te le sao I le lotu, ameni. Mai matua I o, ameni a il sau nuanga le a pasta, ameni. Te le sao le whaiwheau, e te le sao le toia ina, e te le sao lava po wai lava se isi tangata te sao ai, e te sao ona o Iesu. Ameni. A te loe, langa ile se senga upu na e lua, o le upu lotu, e sau le whaaperetani, e po le whaasa moina o le upu religion, o le tali tonunga, o le upu e kalesia, e whaaperetani, church, o lona winga a e sau, o oe le tangata o le kalesia, e te ito tonu o le kalesia le tua. Ameni. Mafuanga nei lero mna mire sui o lo mafaufau, a e sau I nei, o le mea ne sau e wha le nganga le mele sau e. Ameni. E te leo sau le se lotu, e te sau o oe o le tangata o le kalesia, le upu e kalesia, vavai
e seina. E te saula le fiafini, e te nofo mai, e te alala mai. O le whaolo leina. E pei au na malia i nisi o whaila ungo mwai atu. E leo se mea ua mate. Pe leo se mea ua le ai. O lai ai, ai mana o mia le toe wha mumu. Mana o mia le toe wha ola ola. Mana o mia le toe wha tū lai mai. Mana o mia le toe wha tū mai lunga. Amene. Mana o mia le toe teu teu. Le toe whau whau. Toe whau popo i nisi mea mana naia. Amene. Ai le ise mea e wha pia ua mate po ua le ai. E il tangata lai tu spaia. O lewa na lotu. Salo se ti a konu. Si sila i le lione na e tolu. Ai na tolo i a Iesu. Na alu i a Iesu i le po. E musu e alu i a Iesu i le ao. Ona o lewa ai tangata i a te ia. E wha le tino lo na mafaufau. Amene. Na musu la e alu i a Iesu i le ao. Ne iwa ai e tangata i uta i a te ia. Fa mai fo e kai ki a kongo i o. Alai. Amene. Na vai le ai. Alua tu le tangata leo niko temo ua whai antu ia Iesu ra pie lea oa oi. Wau iloa. E mai le antua oi. Amene. Iesu. Awa ale mai le antua le tangata. E le mawhai e ia o wawenga ma mea uma ua whai. Amene. Mana ia le tali Iesu. E tali fo ila le li whaolo fa mai le li whaolo iani. Ia niko temo, e moni, o te whai atu i ante oe. A le toi whanau le tangata, e le mawhai o nei loa i al malo le tua. O le tau al na, o le upu whaperetania le i e mana ia, o le pōna kein. E ao o na e toi whanau fowina. Ai oso la i o niko temo vai mai. Oso, e whape whio no fio le tangata, ua toe ina, ma ua matua, ile mana volontina, se i tulau e toe whanau mai e. A mana i o le tali Iesu. O me whetala inga Iesu. A le toe whanau le tangata i Levi, ma le anganga, e le sao i le malo le tua. Amene. Wa uma ona whai mai Iesu, e le iloa, e le sao. E lua mea. O niko temo. O le fariseio, o nā ngā waa, o ia o le awa o tūlafunu, o ia o le loia, o ia o le whaia onga. A le me le tupu, e le i loa e niko temo, le awala e alu i le langi. E lotu la niko temo le ango niko temo e lotu i utaia, e le malama la ve whawhio nā alu le o le whawhio. Manatu e whape nā le whiawhin nei, whawhai ngō fie, ai tala vau. E ile tala vau le tu spaia. Wha me se furu fitu o na tausanga, na whetā ngō fie o na uso ma whaatau anga i tangata o nu ese. E avatu le tala vau le o inu ese. Ai whai mai, na iai Jehova i ai o sefa. Amene. Se furu fitu o tausanga. Imagine oi, le tala vau a ua ese. O le ato lo walu ese atu malo ainga. O le ato le ave ese atu o oe mai laua ia te tau. Ave ese lo tofi. Ave ese mea umalava. A ua ave oe te ono i tutonu le laulangi. O le ato Iosefa i tutonu ai kupito. E wha meina ia. Ua wha atau e Potifara. Malona to olua. O le ale tala na tupu. Te ilo oe. Ai aile antua ia te oe. E te ilo oe. E matua i tau mawhainga mai ele fili. E tonga fiti ele ti apolo. E te le malu e lue. Amene. Fa mai ufa mai le fine e te. Wal watu ele fine e mai. Malo teo. E te loe. Na tu lunga Iosefa alu esi. Amene. Ala tala nta tu iloa. Wa ave le angaina. Te loe fa pena nga luenga ti apolo le fai. So se taimi e te le ioe i tonga fiti ti apolo. E te iloa. Elo ti apolo. Fa le anga tu e o. Whaleanga atu ei o. Leanga nga luenga ti apolo. E le mawhain sau ti apolo no foi tono tatou. O ti apolo, whamai tala tu spaia ke nesel na tolu. O leanga sala e ta oto il whai tutoa, o ti apolo e ta oto il whai tutoa. E wa i mailo na loto i ate oe,
A le mea le mana iai, o oe e pule ai. You in control. O oe tala vou e pule le ngasala. O le winga e pule, le ele o sa wanga sala le ngasala. Ameni. A o oe, e ye le faitalia, o oe ye le filifilinga, e te talia e le ngasala. A o le ngasala e ta oto le faitoa. Ameni. O le ngasala, e lo tino. E lo tino. E lo tino. E le mawhai na veseina. Le ngai alu le toto. Pa mai tā vita, na o iai le manava o lo tina male anga sala. E le mawhai la o na veseina. E nofo le na tūranga sala i tonu te oi. Ai te lo ele me mawhai e. E mawhai le upo le tua. E mawhai le sua fo Iesu. E mawhai e le tua. Na wha lea o ngai na marisi angana. Ameni. A mai le ele tala ta tumu. Na wha e ina Iosefa. Mai le se furu fitu tau sanga. Failo na to lua. Failo na whanau. O mai o na uso. Ilo le tala e sele mana ia. Mai fai la unga le pōna pō. E me muli mulia. O le malu si anga o le wha mangalo. Amen. Ai te ilo oe. Na ilo le leia Iosefa na mai e le tua e kupito. E ta pena le wha o le tanga mōlo na ainga. Amen. Te ilo e na tūlunga Iosefa mai o usoe. Auane o tō manatu o le anga le mea no tō whaia. Amen. Na au mai a o e le tua e mua mai a te o tō. Te ilo oe. Ta la vou, ta māti nā, wai pēr leo oe na mai e le tua. E leo oe na mai e le tua i e te whaolo i lo ainga. Amene. Whaasino lo ainga ia Iesu. Ai pau ana o le tanga te o lai. Ai whawewhea lau na whaasino. Wha mai ia le nganga o waloanga. E le na weta. Tango e whau olo. Whau ni pā i le upo le tua. E le mawhai e le ti apolo. Ona manu malo mai e ia te oi. Ameni. O le upo le tua. A sau ti apolo lai tumu oi le upo le tua. Te iloa. E maa. E matua maa anti apolo. Nai vai la ia. Walu la ia toe tu loua. Toe sululo na ulu lapisi. Langon nufuanga no ti apolo. O lapisi. Whaasino ti apolo i se oli. Awal whaatanga ina ti apolo e sau nini mento te. Whaasino ti apolo e alu se oli. Tau ti apolo. Alu i se oli. Amene. O te whewhe te whai ei. Ai wal whaatutua i o tafa. Nangana masani le ti apolo. E le sau te tonu o tātou. Langa i le mawhaina nofo te tonu o tātou. Langa o tō tino, malo tino, o le malu, o le angangpa ia. E sau lan ti apolo, e ta milo i fafo, e whaasese. Amene. Deceive you. E sau e whaasese oi. A se sila ile mau o tua le whiawhine. Amene. O le lua alko ni to e lima. O lono whai upo e suma le fitu. O se mau o tau loto umai o a ita maiti lan tau loto ina. Au te mana o tau ian te oe. Ua wha manatu mai ai ele antu. Ua ma wha manatu mai ele apostolo Paulo. Po wa mai tanto. Amen. A whaila le utua le whiawhine. A se sila i lunga. Whai mai. O leu tūlna, Ola Fou i a Keriso. A new life in Christ. Ola Fou i a Keriso. E whai meile mau pe a whai tauina. O le nei, a whai o i a Keriso setasi. Ole tangata fou ia. Whauta, ua mawai mea tuai. Faafouina mea ua. Amen. O le mea le tupu le apostolo. O lai ele whailonga fesili te le ai le loto le apostolo. Ai se aua i ele whailonga fesili. E ese le mea le nofo le apostolo. Ese le mea le ele ekalesia. E le o mauti noa le apostolo. Po o to i aise tangata o tu maui o ele ekalesia. Amen. Na ia tusi mai la, ia whai mai, o le nei a whai. O le upu a whai. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. O le if. Ameni. Tamitia o. O le alwae nga ye le if.
o le vaenga o le mautinoa, o lai masalosalo, e le mautonu. Amene. O le upu a fai, o lai le vaenga, e le o Iesu tali mautu. Amene. O mai lana apostolo, a fai o totoe nisi na o lai a Keriso, ta o le tangata le na, o ia o le tangata fou, ua mavae mea tuai, fauta ua faafouina mea ua. Amene. Se ilo e. Se ilo e le astanga tōlala mai tonu malu le tuai, e mana o se me tuai. Amene. E mana o e isi ofu tuai ina ti whao ngaina. Amene. E mana o ini se e vai tuai. Ai sea, o lale wha tumutumunga lai lo fina ngalo, malo o mafaufau. E te mana o ile mea lelei. Amene. O lale lo fina ngalo. O lale fina ngalo o le atuala ia ia te oi. O mana o le atua e sila mai i se tangata tuai. Amene. O life ia sila mai le atua i se tangata fou. E le mafai lana e oi le fou, pe a whaapea o le e te i mea tuai. Amene. O niko temo e loto. Ai ola i mea tuai. Amene. O lai ei to tono le loto. Ai ola i le olanga tuai. Na le wingo le whamtalanga i ola i le olanga tuai. E te ilo va pefea. E te ilo i o na winga. E te ilo i la na mio. E te ilo i mea ngai ai. E te ilo i le me savali ai. Ai sea. E whaamatala e lo soifua ma lo uolanga. Le tu ai ngā tangata nai ai oi. Amene. Ai le mafai ana fou. E le olo usau le lotu. E le olo iai tonu le fiafine i fale ne. Na ta ua i leo oi o le tangata fou. Amene. E iai le mea lai whaapipi i mai. E iai le mea lai mana o mia o na tuu mai. E iai le tangata le mana o mia o na talia o e talia e au. Ina ia a vea i ta ua. O le tangata fou. Amene. Ai fou la whapefea. E fou ina ua ave ese o mea tuai. Amene. E pole ala wale fou o lau ta awale. Walu nelia ni tangata faafou lan ta awale. Wa vali lan ta awale. O nālu lole le awala. O lal mele tupu. E i ila ta awale la. Amene. E te alua tulu nai iwa otu. O lai pe ta awale. Amene. Ai sea. E i ila lona tino. A ole afituai lai anu el ta awale. Amene. E pole ala wala lo tino le lei. Mana ia lo ofu, mana ia lo pelau. Ma fola lo ofu siua. Ai te iloa, a misi Iesu lo uolanga. E manu minu mi u ma me te vai mai. Amene. Ono Iesu, o le Iesu na te faia le feliua inga. Na te faia le amatanga fo. O le Iesu le na te li liuina lo uolanga. Amene. Pasolon jan tu fe au. Mainai. New creature. New being, new person, new life, new direction, new purpose. Wa yailo fa moe fo. Wa yailo fa moe o Keriso e yailo fa moe fo. A o e le lalo langi. E le iso fa moe sa yai. E le iso tatou fa moe le mafai le lalo langi o na mai se fa moe mo tatou. Ai na mafai e Iesu o na au mai fa moe mo tatou. Le han fa moe le langi ma le ola e fa avavau. Amene. Fou le amio, fou le olanga, fou winga, e fou a mea uma. A fai o lasa maasani, o na fai anga mai, e te ilo oe. Amene a. E sa ope moi. I ele tu. Te ilo oe. E ro le tanga te fou. Amene la apostolo Paulo. Ua faa fou wina mea uma. O le upu lea fresh start. O mai ale upo le nanamu. Le lua Korinito, lua lono fai upo sfuma lima. Fai mai, le apostolo Paulo. Korinito, o mātou, o nanamu i mātou i a Keriso. Amene. Ele antua. Ele ngata mole e ka le sia, ai moe lai le malaya.
Ameni. Se ilo ele upule na namu. O le aroma. O le tautele. O le tūlanga ese. O le manongi. Ameni. Whamaila na apostolo pau. O lato. O Iesu. O le manongi o Iesu. Le ua ia lato. Le esa salatu. Ma whaaolai nai tangata. Ameni. E te ilo e. A o fio le antua ilo no fuari. Wa va ai mai le antua le larulang. Wa le eise na namu le lei. Wa le ei se na namu e fia whaafofonga i le antua. Ma fia i le antua. Ameni. E wha mai la i o le antua. Wa tonu ilo na finangalo Iesu. O le a au mai le fangu o le antua. Ameni. O le a le fangu o le antua na au mai. Ameni. Wa au mai Iesu. O lunga o Kalevario. Na ta tae ai le fanu le a le antua. Na ta feifo lo na toto. O lo na toto. O le na namu le na ta feifo. Ma o ifo ma sausawina ai o e maa. Lea e mafuai, ona fai mena apostolo, ia sa salatu le na namu o Keriso. O le manongi o Iesu, o le manongi o le ola, le anga o le toto o le ola. Te ilo o le toto o Iesu, ne sausawina i oe. E soto e sfuruma le lua, e ile aingal na e wha matala ina. Ameni. O le maa ngai e o le whaingo le aingal na. Na e whai mai, a uma o na sauni matapena le tuai. O le toto o le tamai maa moe, e vali ai, pou o lo tau fale, ma vali ele la au whaalawa. I le toto, e sau le toto, e te tau sami la i le tino le maa moe, a olo na toto, e vali ele la au whaalawa ma le pou, e te talia ina la Iesu. Amene. E te talia Iesu i lo loto, a olo na toto, e sau ina i oe. O le mafuanga na e le ino tāua, e mana o mia le faafou o nzato. E mana o mia le sui o lo wolanga. O le autu le fiafini nei na sailu. New life in Christ. Tusin na kalatia lo nta upe ono. O lono fai upe sfuruma lima na e faapea. E le tāua le peritome po le peritomena. O le mea lai nau me na apostolo. O le whanau fowina. O le wha fowina. O a mea uma leo langane. O a nisi mea nai na nau ilu fina ngalo. O a nisi mea nai ma nao ilu lotu. O le mea le tase ma nao Iesu. Ia wha fou lo langa. Amene. Ia wha fou lo langa. O le mea tase. E ma nao mia. O na wha fou. O le ane mea le tase. O vaenga o le tangata. O lona mafaufau. O lona tino. Ma lona nganga. Mind, body, soul. Amene. Po le spirit. E yeila le mea tasi. Leo ti fia wha malosi. Ma o inale au nga yeili. Wha malosi le fia fini. E mana o mia. O lou mafaufau tu lou. Ma lo mafaufau. O se vaenga sili o na malosi o le tangata soifua. O le mea lea, e o ai le antua, e le mafai o na ia o i lou mafaufau. Amene. Nea le winga o le whaamtalanga, e tu ufai talia e le antua lou mafaufau. O ina e amata mai ei, e lua la vaenga te tele, na fai e le atua le tangata o tusi lea kenesi. Lona mta upe lua o lona fai upe fitu. O na fai le atua le tangata i le fuefu. Amene. Ma ua manava le manava i ona ponga isu. O le mea e le vaia, ma le mea e vaia. Amene. O le ale mea e vaia, o le fuefu. O le mea e vaia, na fai e le atua le tangata, o le fuefu. O le mea na vaia na fo mai ele tual tangata le ye lo tino ma lo tino o le mea le vaia o le manava. Amene.
e lua la mea na. A oti la tangata. Na alu leo le mea va aia i le palapala. Ai alu le mea e le va aia. I le atu. Ameni. O mea la na e lua. Le mafua ai. Ona wha malosi le fiafilni. E mai la ia. O le upul na efu. Palapala. O le wingal na o le ingo atamu. Ameni. Adama. O lona winga. O le ground. O le palapala. O lona winga la. Na faile le tua atamu le palapala. Manava i ele mana baola. O le manava na le tua. O lona nganga e ta ua. Ile ngangana ntusi ele tuspa ia. O le ruha. O le breath of life. Ameni. O le manava o le ola. Na manava la ia. Waluatu le manava o le ola. O toe tu la ia ile. Mfatu wina le tangata sa fai. Ameni. O inala. O le manava na. O le aluatu ai. Ma le vaenga e ta ua. O le mafaufau. Ameni. O le fesiri. Ai sea e mafuai o na mana o miel faafou o tatou mafaufau. Ameni. Ai sea e mana o miai o na faafou o tatou mafaufau. Ameni. Peitai. Vaenga le ufitfili. Tusi le a Roma. Roma le sfurma le lua. Aulona foi upe lua. E fai mai. Aua foi tau te a mio whaatasi ma le neila lolangi. A ia li wina i le toi fuataina. Peitai, ia li wina i le toi fuataina o tau loto. Ina ia o tau sue pe se ale fina ngalo le tua o mea ua le lei, ma le maalie, ma le ato atoa. Ameni. O leu pulna ia ina toi fuataina o tau loto. Sei before fa pretania fa mulmud. Na fa met fa pretania. Do not conform any longer to the pattern. To the pattern. O le pattern na ilula ele fi finni. Ameni. O le pattern na langi. Na ngam fa yana sa le lotu. E te sau mo le pattern na langi. E te sau fa ila mo le pattern na langi. E te mo fa run na me lotu. E te mana o fa le me le sau mo. Ai sea ele suia low mafaufau vai. Pattern of this world, but be transformed by renewing of your mind. Renewing of your mind. Te no e. Ale suia low mafaufau. You will never change. Amen. E te le sui. O te tauatu yanti oe, o te le faiato sa utala, o le tala tu spaia, ale suia low mafaufau. E le mafaina e sui. Amen. You will never change. Then you will able to test and prove that God's will. E te su e mai fa maunia o le fina ngalo le o le tua moe. Amen. E le mafai ana e loa, mai fa maunia e lo loto. Ua sa o le mele te iai, ma o le mea sa o le te tua nei. Pe a fai e le suia lou mafaufau. O ina e te iloai o le fina ngalo le o le tua moe. Ai sea e te tauai o na faafou ino o tātou mafaufau. E tolu ni mafua anga te tau. Ameni. E tolu mafua anga te tau. Mafua anga mua mua. O le mafaufau e pule ile tangata. Amen. Our mind and thoughts control our life. Fatauto le faulo no foi upe luas fulma tolu. Ia silio na leo ina o lo loto. Ilo me uma. E tupu mai ai le amio. E tupu mai ai le amio. Ameni. Ai le ai. Above all, sila le fa Britania, sila mana ia, mai manino. Above all, be careful what you think, because your thoughts control your life. Amen. Ye fa e te ilo mafaufau, ona o manatu,
o oe le nā. Amene. O le mea lai lo mafaufau e ali mai au ngai oinga. Amene. E le mafai au na si la fia e pasta, o leo te ita ia te ia. Se ilonga wa ule to e sau le lotu. Amene. A fai e 5 sapati ule to e vai pasta e te au. Fa pea leo pasta. E se me o le fia ti a kono. Amene. Aina fa pe fea ona iloa e pasta. Ele iloa e pasta ua tau e sesi o lau te leo fia te ia. Ai le ai, ona o le mea le ilo mafaufau, o le ua o winga iai, o umanatu o te winga iai. Amene. E te fiu ana te fai mai ua sui lo wolanga, ua sui o e tala vou, ma tato uma e o fo ia te au. O pole alo fo ia tu ua usui. Ai eva ai mai a se sele mea lau te alu iai. Na e iloa lea. O a umo i alla. Amene. O a umo i alla. E le ta ua sisi. Mantua ia ia. So ina le umaliu. Masani ana fa anta la fongalan fa mtalanga lea. Aua le fai e sisi. E ta ua e ia. Ia. Amene. E le ta ua e sisi oe. E le ta ua e sisi au. O a ua e ta ua atua au ia te oe. Amene. E le ta ua e seisi, pe sau seisi wha apea tu ia te oe. Sole, o wa ai mai a sole. Amene. A whai o lau tingi whanu na, o nā la vete wha le tonu e te ilo oe, o lau tingi whanu na e avea oe, i le awhie wha avavau. Amene. A whai o le tamai pepale na, nae e te vai ma e wha le tonu e, o oe sa o al tamai pepale na, o le tamai pepale na, e avea oe i le awhie whaavavau. Amene. O le ala walau mea nei whai. Se langa i le iloa e se si tātou. A e iloa tātou manatu ina ua liani a tātou a mio. Amene. E se ala e tā ua i ona. Be careful what you think. Whae te i lou mafaufau. Ne i mau ai oe. Ele e kalesia. Amen. Whae te a. Amen. Pa solo dan tu fiau. Lele fai mai ila ia. Value your mind and thought. Ia tā ua o manatu. Ia tā ua o manatu. Ai se ae mana o mia ile tā ua o manatu ai. Le matai o le sfulua lu fai upo tolu sfulu malfitu. A ua o upu e tā ua mia tonu i nai oe. O au upu whaasalai nai oe. O lou o titulo. O lou iai le awhie whaavavau. Ma lou iai le ola e whaavavau. E whaalango ia te oe. Amene. E whaalango ia upu. Amene. A e whaifo a o le tangata leanga. A o whaifo a o le tangata leanga. O te leanga. Amene. A o whaifo a o le tangata lelei. O a o le tangata lelei. A e whaifo foi talavou. O oio le talavou manu malo. O oio le talavou whaeina. O oio le talavou e fia ia Iesu. O oio le talavou o lai fia mamalia le tua ilo o langa. E te ilo oe. O oe alena. Amene. O oe fo e te lelei. Ai vai e le taua. O au upu. Guard your heart. E mai ai le maule le whata oto e wha. A le wha solo. Guard your heart. Ai se ai mana o mia ia o na leo. O lona winga ea, o le aha tutongi sa u. Se tangata e sa ue tui au tafa, ma muli an te au, e leo, va ai lo loko, a kau wha le kongu lo loko, va ai lo loko. Amene. Whamai, o le aha whaini leo. O le aha whaini kāti nga lo loto. Le ai, ma ai, ua au mai mea le lei, e le tangata mi o le lei, I mea lelei ua teu I lona loto. There is a part o lou mafaufau. E tā ua o le memory. Amene. O ina, o mea uma e te ua I totonu, ma lie lou finangalo, o mea na e ali mai. Amene. A whampeo lau telefoni, o te pu e le ata o la aulea, pu e le ata o le la aulea, a waluatu lai le fale, e te tala lau telefoni o te fia mata I le ata, o te le te tala atu e whamai wui, tai au le leisi manu lelelea.
Amen. Le ai, e au le lei lava le la au, ona o le la au le sa tu tonu le telefon. Te lo e, o le me te tu oi to tonu. What you install in your memory, o oele na, o le mealna e li mai. A fai e te tu oi to tonu, o lou le lavata talo te mlo, te mana e ta ua tuia ti oi. E fai al te talo i sa pati te alu e vai fa fa paulo. Amen. A fai te tu oi to tonu, le vaenga lai oi fai. Te lo oi, o oele na, e to e afea e sa e fai semea. Na o lai le vaenga lai o lai fai. Amen. O te ita mea te au. O te wha soa i ante oi le upole. Tu o mea ia, le mana o mia ono wha fau. Ai a fau lalo mafaufau. O na sui a toa i le o lo tino. Ai o lai mo lo wanganga. Amen. Wha solo le tatu whi au. Salamo le se lau sfuruiva. Alono fai upo sfurumantasi. Fai mai, ua o teu i lo loto laua fionga. Ina ne i o wanga salai. O le ala le me fai lo mafaufau. O le ala le me fai lo mafaufau. Te ilo oe, le upulea. Tango e teu lo mafaufau. Tango e teu lo loto. Amene. A saulti a polo ma saule fili e tiltilo mai e fatu muina oe le upu. Te ilo oe, pe iana ufai atu. E matua maa alti a polo. Amene. Ai wal fatu mua ni manatu mai sisi. Awal fatu mua ini fam talanga mai, ma awal fatu mua ini mea mai lunga le Facebook, te lo oi, e te winga mai ya foi, e pe ya o le Facebook. Amen. Amen. E te winga mai ya foi, e pe uma o se Facebook. Ai sea, an foi la te falango lango le Facebook, e feed ingalo mafaufau. Au te mana o te oi, feed lo mafaufau le upole tua. A mawalo te mia wanoa fai tau leu pole tua fai mai tala poto Solomona. Wa usu e sue ia wa fionga peo na usu e sue ole o lo lilo, ole a rio, ma le aulo. Aisea o mea o te ama leo tauta. Amene. O leu pulea. Tau e whaatu mwelu ma fufau. A vai fai lai te tau tala mai. E te tau tala mai ai leu pulea. Amene. E te le tau tala mai i se ngangana si tangata ea. Na ia te oel tali. Amene. Ai vai la iai il foi upule. Sfulma tasi, al foi upo sfulma lima. E si sila il foi upo sfulma lima. Na lai foi mai il foi salam. O te mafaufau lava iau fe au, maumana tua lava wala. Afa mai fai Britania, I will study your instructions. This is a life manual. Amene. O le tusi ta iala leo le soifua oe malo uolanga. O le ala me fai tau. A fa peni e la tuia. Ia oe po wa ue la tui fai ngaluenga. O le mea mua. E sa vali melteni ofisa fa mai. Ia o le manual le ali. Ia ma o le job description le tatou. O mea umai ala fai lau ngaluenga. Amene. E te iloe. Ina wa umana fai tatou elentua. O le tusi lea. O menua umane to tonu la langin nei. Aua te ofo le mele tasi. E wha avaya tu tusilea. E wha avaya tu tusilea. Ala le mele tau walu e fuefa mai. Se o wakua se su e mele policy lea. Lango le policy lea fai mea. Policy lea. Alea. Man. Mele sele manui o lo loto masanian wha apel te itai. Sunga ya pasta. O ngal wengan nei. Whaalango a mea umai. Amen. O lona ta iala lea. Ai le mwhai e stangaton sui le upole antua. Amen. A whai mai le upole antua e te oti, a whai mai le upole antua e te ola. Amen. E le salamo mua o lona whai upo e lua. Ma sani o tanto e tau loto. Am ia le tangata e le sa wale le filifilinga e a mio leanga. Amen. Tala vou? Ea. Ai wha mai lai an whai upo e lua. E mafaufau foi o ia i le tūla fono a Jehova. E mafaufau foi o ia i lana tūla fono i le ao atoa malepo. Amene. Ale pe pese man tau loto.
Ala la mele na pi fulinga pi. E pi o te savali vali ma pi o te etu etu. Amen. Ora no winga ye ile mele fa le ton. E ile mele fa le ton no tia ma sanyan fu mesunga te ina telefone. Mo sole fa mai ya o fentu. Wo ma sanni le mele. O te lo le le ya wa sasa vo ya uma wa ya o le tu. Wa ye fu se me fa le ton. E te ia fu il tinga le u. Te ia il tinga le vai tu lo. Ai sea. Mai lentu. O te sasa ma o wa'i I e o te alofa I ai. Amene. Ai mafua mai fia. Sui lo mafaufau. A sui lo mafaufau. A healthy lo mafaufau. You have a healthy body. A healthy o langona. You got a healthy emotional. A healthy low spiritual life. Amene. E malolo ina lo wanga fa mayo ane ya kaio ia manuia oe fa pei ona manuia o lo wanganga. O vanga lo na lua. Amen. Ai se ai mana o mi ai fa fo o mafaufau. Ole mafaufau ole malai o taua. Your mind is a battleground. Amen. Ole mele te o foi. O ka se ke leo le pia pak lai o. Le fo I le malai al tatu fale a onga le I. Ai ale si malai voli dali. Le fo I le tatu malai voli dali. Ai se ala vo le fio mai le wali I e tau lungo malai ia. Pe ta alo lungo malai ia. Amen. La mi ule filfili e ia malai. E te ino e. O Iesu. E te tau ona nofo I lo mafaufau. E whaapa I aina I lo mafaufau. E leo ina lo mafaufau ma lo loto. A o mailale au taula o mai e fia taalo. A saula ti apolo. E le saula ti apolo so fa I lo tino. Amene. E saula ti apolo so fa I lo wa. E o so fa I lo mafaufau. Amene. A saula ti apolo o lea vanoal malai lea. O lea fia tau lea e vanoal malai tau lea malai tau lea. On saula ti apolo fa mai o. Mawala o vanoa I. Lau kango lai pingi lau lai ki e I. Ai vai ele mau. O le roma le fitolo fai upe luas furu ma le lua. Ma le luas furu ma le tolu. A wā o te fia I le tū la fono le tua. I le tangata I to tonu. Fai upu nai luas furu ma le lua. O te fia I le tū la fono le tua. I le tangata I to tonu. Amene. O le tau tala I le tangata lilo. E tau tala I lo wanganga. E fia lo wanganga. I le tū la fono le tua. A fai maila ia a ua o ilo le tū la fono ese o tino. O lai e le tū la fono lai lo tino. Pea no fai atu la matanga o lo toto. O le toto tatou o le ola. O inai e le angasala. Amene. E nofo ai le natura angasala. Fai maila le apostolo Paulo. O lo o tau le taua I le tū la fono a lo u mafaufau. O le tū la fono lan talia e lo mafaufau. O le upo le tua sa e talieina. O la lau faatumuina e lo mafaufau. E saula ti apolo. E o so fai lo mafaufau. Le anga o lai ai le tū la fono le tua. Amene. O inafo I lai te vai vai ai. Au e te o fol mele tasi. E te le vai vai. O no se isi mea. E vai vai lo mafaufau. O e vai vai. Ai vai lei ai. In my mind, I am happy with God's law. But I see another law working into my body. That law make war against. Amene. A whape whai mai. E mana tua la sapati. It's whapai ei nai. Ai sauti a polo whai mai. E mana tua la sapati o neire whai laka pika I paka. Amene. E le sauti a polo whai mai. Koso ku o I whafo. Le ai. E oso sa o arka mai whia. E oso sa o I lo mafaufau. Amene. Na vai le e te savali mai o le te savali mai lotu. A lai matua fai le falo inga ni. La falo inga lai fai. A o ai le wo mai tau le malai le. Ai se a wo mai e tau le malai le. Ai le o e vai le paka o ta alo pe tau e. Pe vai tai malai ta alo lai tai malai fusu lai e fusu e. Ala le mele no mai fusu I tono lo mafaufau. Te lo e. O le taimi e te whaatanga ai, le ti apolo, e ta alo I lo mafaufau.
o tau atu ai ati oi. E matua i matou va ai atu fo ia. Ua e alu atu a mai ta alo atu ia whaapea. Amene. E te ta alo atu a fo ma e whaapea pea atu ia. Amene. Lua kronito le whafo e pasuma leo no le melea. Mātou te le whaavai ai a wā e ui. Lava ina tau au ina umalo mātou tangata i whafo. Ua whaafo wina le e i to tonu ia i mātou i le aso ma le aso. Amene. Mai le apostolo Paulo. A o whaia le tau ngaluenga. E ti ngana ta e o la tau uru. E ti ngā o nā whātia i le wasa. E ti ngā o nā fia ai. Ua tau au ina oti le tino. Ua tau au ina uma le malosi o le tino. A wha mai le apostolo Paulo. E uma atu lo mātou malosi. Ai mātou te le vai ai. Ai sea. This is why we do not lose courage. Though our outer self is heading for decay. O laia ngā i atu i le oti. O laia ngā i atu i le whaalea o ngā ina. O laia ngā i atu i le mawai atu. Our inner self is being renewed daily. Amen. E te iloe. O le whaafou o le mafaufau. E le whaia nei. Whaitai au. Misi les foreile. To e whaile le sāpati. Amen. O le mafu angana. E mafu ai. E te wa ai antu ai le si kerisiano. Papatiso nei I. Moli mau nei I. Tasi le vaiaso. Tasi le masina. Tasi le tausanga. Se fulu tasi tausanga. Wa e le to e wa ai ai. Ai sea. E le o whaafou wina. Lona mafaufau. I aso uma. Amene. Ai mana o mia whaafou. Whaafou lea. Whaafou I aso whaiso. Awan whaafou e la so e tasi. Whaafou nei. Whaafou tae aulo mafaufau. Ai whaapewhia no whaafou. Alea. Amene. Ale menu lea tātou. Tango e susu e. Tango e whaitau. Sinful self. A wao le tino watu I naule te e atu I le anganga. Watu I nau fo I le anganga e te e atu I le tino. Ua fete e nai fo I a mea. O le mea lea tau te le whai ei, mea tau te loto I ai. Amene. Kaltia le lima lon whai pasuma le fitu. Amene. Te ilo e ngaluenga le tino. Alal mea le nitu ina naulo tino. I leo tau tala I le tino lea. I leo tau tala I le tino lea va ai mai ai. Ai tau tala I le tangata tuwai, pe tau tala I le natura nga sala li tutongu. E tu ina naura ni natura nga sala, e te e atu lea nganga I fafo. Ai fina mai fo I le nganga o le tua, e te e fafo le natura nga sala. E fai ala le tau tu lenga lea, ai te ilo oe, e whaalango lango le vaenga I malo, e whaalango lango le vaenga I tu mai, e whaalango lango I lantou e ali mai lo soi fua mara uolanga, e whaalango lango mea tātou te whaia, I o tātou mafaufau. Amene. A whai e manu malo, le tuanga vale I lo mafaufau. E te vai fwe lei e pianga vale au me whai. Ai sea, a fwe lai malo le tuanga vale. Ai a whai e malo le tu tau matau I au me whai. Te ilo, e ese ale sa sao au me whai. E ese a e tau matau au e me whai. E sa sao I au whai ngomia. E sao fwe lau sa vali luma. Ai sea, nanga lai malo le vaenga le tu le sao. The wrong things the sinful self does are clear. Ua I loa tino foi ngā luenga ale tino. Kalatia le lima whai upasuma le iwa, lua se fulu tas. O le lisil naina e whaisi te le. O te le mana o ta uatu. Te le fia tau tala iei. Ai a mua lua wanoa, tango le whai tau lisil na. Amene. Ua I loa tino foi ngā luenga ale tino, o mea whapene a maka mai lo man lisina. Te ilo la lisina. E ilo le leia ia. E le lalo langi. E iloa I le aingo le atua. Le itu le maa lo ia oi. A mai la ia. A o le fua o le anganga. The fruit of the spirit. O le mele fo ia e whawhitauti. O I. E whapewheo na e manu maa lo I lo mafaufau. Whapewheo na manu maa lo mafaufau. E manu malolo mafaufau, ina ua ia te oe le fua o le anganga, o le alofa. Amen. The fruit of the Spirit is love, manifested by joy,
Amen. O le peace, o le fua o le nganga pa ia o le alofa, e wha amatalaina e le oli, o le file mu, o le onosai. Amen. Ma le lisi a toalna. Amen. A wha apeala e le te le onosai. O te fia lava e ta watu ia te oe. E sele i tūlai malo. E leo malo le tūlea. Ai mana o mia le malo le tūlea. Ai sea, o le tua, o le alofa lava ia. Amen. He first love. Na mua alofa mai le tua ia te oe. Ina ua pa ule ula i tangata. Na tau mawhaile tangata e toi tau mawhai e whaisa wala e lafia i lumo le tua. Mai le tua le ai. Fasi le tua o le manu, a wifo le pa o le manu. Wala e il tangata. O le ata, o le toe a fio mai o le tua. E toi whaafo i atu tangata na ia whai. Amen. Ai sea, o lona alofa uau whapea lava, o na alofa mai o le tua i laulangi. He gave his only. To tasi. Na ia au mai lona tali. E to tasia. E leisi sia tali o le tua. E to tasia. Ai na au mai e le tua. Ina ia le fano se tasi e whaatua tua e te. E whaatua le fisalau televou i le isa patit fesili. Wa pēr whaino le fesili. Ai se ae te tau ai, ona e iai, ma o iai, i le olai whaava. Ai se a, e tali le fiafil nei. A whai e te le iai le olai whaava, te iloa. E le worth le maliu o Iesu. O le se value o maliu o Iesu. A wha pe te le iai le langi, e te le iai le olai whaava. Te mana o ta o tua te oi. O le ila se value o maliu o Iesu. Mo le se tahu o le maliu e Iesu. O le mafuaanga na e leno mana o mia lou iai, ma lo tātou iai uma i leo lai whaavau. O na ua uma o na tutongi le tau. Amen. E na ia fua ina ia te outou e tusa ma le whaulai o lona vi inga, ia wha malo sia outou e le mana e lona lava nganga i le tangata i le tonu. O le mele fi whataua, his spirit in the inner man. Amen. O le mana e mawhai ai o na whai mea. O le mana e mawhai o na tātou ngā lulu e le ngalue ngā le atua. O mai Iesu i anau so, au anei tua Jerusalem mai e whaatali le men folfolaina. Ai sea, mai lai o le whai upe valu na tau mua tu se ngaluenga. Ua maua i lātou foi le mana. Ina ua lātou maua le mana. Na mawhai ai o na lātou wo e whai le ngalue ngā le atua. O le mana o le ngā paia e wha amalo sia i lo mafaufau. E uma le leile o langa nei, e te leilo po o whetu o le meta o le loto. E leilo po o whei le meta o le loto. Tala noa i lo mafaufau. E le tau na wha pa ia ina lo mafaufau. A pa ia lo mafaufau, e pa ia o me whai. Amen. Aua le whetau pelo ai. Ina ua tō e seina e o tōlu tangata tuai a toa mana mio. Mua mai e lisia na pōwha mai. Ia mata tau. Ai wha mai whai launga le pōna pō. A mio. Ai sea, ia wai ne ipupu nia e le atua le langi. Mana wha amanu yanga. Ai sea, o le mea ne tasia le na pupungi e le atua le langi man wha amanu yanga. E le pa ia lo mafaufau. E au ona wha pa ia ina o tātou mafaufau. Ina ia o tātou iloa. O tātou na whai e wha atusa i le atua. A o le loto i la le tino. O leo tilea, o le vaenga o lona tolu, o lou mafaufau, o le whaitotoa i le file mu ma le fiafia. O lou mafaufau, o le whaitotoa i le file mu ma le fiafia. Ai se ai mana o mia ai, o na whaafowina o tātou mafaufau. Ina ia, a o e loto i la le tino, o leo tilea, a o le loto i la le anganga, o le ola lea malmaluia. The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the spirit is life and peace. Kalatia le nai ono, ono whai upu e wadu. O se lulu i la le tino, e se le sele mai ai i la le tino, mea e pala, a o se lulu i la le anganga, e sele mai ai i la le anganga, le ola e whaavavau, amene, tu tau nu unga na o whaapai ai no lo mafufau, ma le whaapai ai no lo mafufau. O lona tau nuunga, o le ola e whaavau. Amene. O lai ei le ola.
o monta penaina. Ma Iesu wa sau ina yo to maua leola ma maua tili e lava Ioane se fulu o fai pe se fulu. Amen. Awala te faatali na fa me le leo ma mo le le. O se la e leo I mai ate. O lona winga. Ele yai o ye ele se leo lo ma mo. Ele ui mai fai to o Iesu fai to o le fai to ala I le fia ma le filemu. O lo mafaufau. E fa lango lo fia. I mea te talia ina I lo mafaufau. Awa a fai tau tia mio I la le tino. E o ti ai. Ai a fai e fasi o tia o tau a mionga le tino. Tau te o lai. Tusi le pe te ulea e tolu fai pa suma tasi. Sa ili le file mu. Ma tau sisi ai. Mai I alo ese I le leanga. Ia fai mea le lei. Ma ia sa ili. I le file mu. Ma tau sisi ai. Stop doing what is wrong. A e loa le mena se. A e loa le mena se. Tu ulo. A e loa le mena se tu ulo. A le me sa ili. Sa ili le file mu. E na ia mafai e na so soani tangata. Ma ia nofo le ai oe maisi tangata. E tupu e fea lo fani tupu e file mu. Ma tai o le lima lon fai pueiva. Le fai mai amuie fa tu puina le file mu. Wa taua ila to wa tali yo le tua sons of God. Ele so na vea ma ele so nga addressing o ile mea sons of God. Amuia e fa tu puina le file mu. Ai sea. La ole tua file mu. Ele ai se fa so sa ile tua. Ole nganga ole tua ele se nganga ole fa so sa. Ole mea ile nganga ole tua ile fa sa o tonga. E ele file mu ole tua. O le mea la letasi. E wha pe feo na ta ue o le atali I o le tua. Ina ua vea o stanga tete. Wha atu puina le file mu. O le whatau tole se fulu malwha. Nunu whai upe tolu se fulu. Whai mai o le loto le lei o le ola le o le tino. A o le mataua o le mea e pala iwi. A heart at peace gives life to the body. But envy rots the bones. E pala wivi. Ele pala e te le whelua ila o pala wivi. Ale ale mele tau tala ye. E tau tala I le matua whaale tonu a oe, whaale tonu lo loto. Nai waile iai, waile to e sau e se me e whai. Amene, ai sea, e le eise loto le lei anti oe, e le o fia lo mafaufau. Ai sea, o le ola le o le tino, langa e whaalango lango lo wola, I lo mafaufau. Le ala e whai me il whata oto le sfuma fitu. E le lei si fasimea e ai, ua mangu. A o iai le file mu. A ele anga le fale ua tumu I manu o fasia. A o iai le misa. Te lo e. A whai o na te fia. O te mana o enta ui ante oi. E mafu o na e fia. E le leilo mafaufau. E whaalango a mea umailo mafaufau. A ino sauni Iesu. O le alu I lungo le santau. E wane ngalo I ante oi. O le manatu o Iesu. Tu se Filipi. Ram ta upu lua. Ua manatu o ia. E leo se mea whaoa. Lona mamalu. He thought. E ia manatu. E le iso ona sau Iesu. Aina ia ile manatu ia Iesu. Ole a sau e la vea io. Amen. Foi tau tala o le moli maua matai. Pa mai na lantou tau fe tui, tau fe pō. O lantou fe anu foi, ma wha tau emu ia teia. E te ilo le melentu. Wha tau waa I le mafaufau e Iesu le maa. Amen. O le maa losi na o le mafaufau. O le malosi na o manatu. Ana manatu le tua leona. Yeremia lusru mariva o le fai pasuma tasifa mai. Wou iloa manatu, wou manatu o tuai. Te le manatu a I malaya. Manatu le manuia. He thought. Amen. Manatu le tua. Manuia LAULII. E manuia LAULII. Na manatu le tua e whaolaina te la vau LAULII. E whaolaina te la vau LAULII.
Amen. Whapewheo na sui lo. E whapewheo na iloa e laulangi ua sui tatou. O suinga ilo se mea amata atu I fafu. It's all start from your inner beings. Amata mai to talk. Ele mwhai na savans. Mai ele mwhai na e alu sa balinga. E vai vai lo mafaufau. Amen. Ol mafaufau e suia oe. Ol mafaufau e suia lo ola. Whapewhea lao na e alu I leo lai whamu. O sa balinga e ui fa fitau. O sa balinga e ui fa ingata. O sa balinga e ui leoti. Na manatu mai atu. Amen. Ma mai ua po atu le tasi fiti. Awa le liu mai le li fa o la fa. E se awa e po I atu. Amen. Ele itali il fita. Ele ise mafaufau o fita. Amen. Malona leilo o Iesu le na mata mai le fina ngalo le lako. Le sawa Iesu. O savalilu. Ele falango lango I feifia. Ele falango lango I le loto. E falango lango I lou mafaufau. Ina ua whaapai e ina lou mafaufau. A fei se filifili le fiafine o le fiafine a mata I se suinga fo. Talavau te mana o tau ia te oe. Wa e whai an filifili nga poto. Amen. O tangata poto na ia whauro na whale I luna le papa. O ile papa o Iesu. A mai le apostolo Paulo o mātou tino e fōlinga e pei o le whale na lulaki. O mātou whioi le nei whale. Amen. La ona le apostolo le vai le tino. A whamai le apostolo. A ua I ailo mātou whale laki. E le I whai e lima o tangata. Na whai e le tua. Amen. Ai mana o sui longo. Ya mata ilo mafaufau. It's all start from your mind. Amen. O le ona fo yo lo wanga. E whalango lango I me talia ilo mafaufau. Mafafanga I nai loa. A whai te talia ilo pole atu. O te whaataki. A whai te whiatu lai e tali. I le upole atu. O mai whawhetai le atu. Te loa. E loa ilo mafaufau. Amen. Mafua foi o le fatoto. O lo mafaufau. Your mind express your character. If I lo mai lo tangata atuana. If I lo mai lo mafaufau. Tatou sava vali. Tatou sava vali lo. Awa tau te whalango lango le tatou poto. Awa tau te whalango lango le tatou maros. Tatou sava vali. E lei whora ina Iesu. E whai ngō fia sa marina. Ai whamai le tu. O te iai. Ia te o tu. Amen. Apa jatuh culai rumah faham. Amen. Eloa. Ele leita tu faham. Eloa ele lalulangi wasui tatu. Tatou sama vali. Amen. Awa te tūre mena te ia. Wa whaolaina lo wanga. Wa whaolaina o Iesu o umon wa te suina. Wa e to tonu le aimo le tu.
tatou tutupu whaaleanga. E mafai ai, o le tatou sawa mani, o tatou umu i leo. Amen. Amen. Si elo lima tau. Si elo lima o te ma. O le mai leila ti apolo, mai leila ni fine o fai. Si elo lima. Fai o se tau tino mai le tua. O afa fi tauli, o afa inga tau leo langa nei, e le tau fia ilu sa vali o Iesu. Amen. Ele se ola ia tatou, ele mafai ele na lolangi, o nau mai le ola, nau mai ele tua. Aua te whaavaivai. Aua te whaavaivai. Aua te whaavaivai, ia malosi lo roto, ia malosi lo mafaufau. Ia mata nei le pōni, suinga talavou. Mafatia talavou leva Iesu. Alfea. Nau mia le whaolola ina. Faafou tatou mafaufau. Aisea. O tatou mafaufau. E mafai e ona tatou tutui. Tatou sava vali luma. Sui o tatou molaka. Sui o tatou molaka. Sui e o me fai. Sui fa pefe, sui a Iesu. Fa mua Iesu lo wolanga talavou. E fa mua Iesu oe. Awa te popole lalangi. A e fa mua Iesu. E sui e Iesu lo wolanga. I oe nei a Iesu e fai da sui. Hallelujah. Mausi o matou lima nea fiafi. Matou whawhetai la upu. O le upu ai le whaunga, o le upu ai le ola. O matou whalongo nea fiafi. E whamata e whaingo fie. E whamata o matou whalongo soa. Pita. O le ano monia leo lo fina ngalo le tu. Ia sui o matou ola. Ia mai o lea fiafi na matou mafutaga. Ona o Iesu o matou te talo tua nei ala langa matasi whanau o le tua. Amen.